Nan a inaugurá na Keuringslokaal e sistema nobo pa bo keur bo outo. Fantástiko ku pa bo tin un mihó un siguridat den tráfiko ku e outonan ku ta kuri riba e kareteranan ku ta outonan ku ta den bon kondishon. Fantástiko. Pero mi ke bai un tiki mas leu. Si bo kareteranan no ta optimal, mi ta drecha ku nan ku tin bou mi outo, mi ta sali, mi ta bolbe kibra mi outo, keme e kosnan ku mi mester a wòrdu drechá pa mi bikeur, mi ta sali, mi ta bolbe kibra nan den e tur lokualnan ku tin ku e karetera ku no ta optimal pa tin un tráfiko sigur. Keme di bo ta keur mi outo pa mi outo ta bon pa mi subi karetera, pero mi ta subi un karetera ku no ta bon. Keme atrobe mi ta bolbe bin bèk, pa nos tin un tráfiko sigur e ta un totalidat. E keurslokaal mester hasi e trabou, manera nan ta hasiendo awor aki, e kareteranan mester ta optimal, e dunadó di lèsnan mester duna lès optimal pa ta un bon pa por eduká e kliente na un bon nivel. Ora ku bo e kliente kaba e mester haña un konsientisashon kende ku bo mester keda motivá e hende ei pa e hende por keda Kuri outo manera el a wòrdu indiká for di na kuminsamentu. Ora ku hende ki tambe bira un tiki mas edat mas avansá, keda gewoon konsientisá e hendenan ku kurimentu di outo ta un responsabilidat. Kurimentu di outo ta un kos ku e ta un arma. Hopi biaha nos ta pensa ku kurimentu di outo ta djis simplemente e ta hiba bo na punto di wèst i hiba bo punto oost òf di oost pa wèst. No, outo ta un arma. Ki mi ta bisa un arma? Pasobra. Si nos tin un pistol, bo ta bira bo ta trek e gai nan ta bisa un bala ta sali bo ta mata un hende. Pero un auto bo tin tres hende den e auto, bo ta haya banda nan tin sinku hende den e auto. Bo ta kore ku un felisidat di shen binti riba kaminda di bai banda abou. Bo ta bira bo ta dal den esun otro auto. Sinku hende a banda, tres hende aki banda, por ta tur e ocho nan a muri den un klap. O ta sinku a muri un klap, tres a keda invalido. Te mende bo ta mira ku un auto ta algu ku bo mester ta responsabel. Te mende responsabel ta bo sa ku bo no por droga, bo no por usa alkohòl, bo sa ku bo mester ta nuchter pa bo kuri e auto. Si bo ta bebe mes, bo ta bisa mira e palabra ta bisa no stuur. Te mende tur e konan aki nos mester kuminsá konsientisá e komunidat. Bo sa ku bo ta kuri, bo ta bo tin responsabilidat, bo tin hende huntu ku bo, bo sa ku e otro otro outo ku ta kuri kontra di bo tambe tin hendenan den dje. Bo ta un kuri responsabel.